Pathian in tuizan khal a thu hmang i pawlkom leh thei dingah in tuah a lam in hruai kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuizan i kan pawlkom awknak ding hi Eli te i pa fathum i nungcang le umdan ruangah Ikhabod timi hmin tla a rung suak i, cumi Ikhabod timi hmin sullam cu Pathian ropitnak in Israel a suahsan tinak a si i, cui Pathian ropitnak in Israel cu ziang ruangah so a suahsan timi kha kan zoh ding i, Baibal Samuel bu khatnak, bung 4 cang 21nak le 22nak kha ka run siar ding. Samuel bu khatnak bung 4 cang 21nak le 22. Cun Pathian kuang an laksak i a pasal i pa le a pasal an thih ruangah Finehas i nupi cun ropitnak in Israel a suahsan zo tiin naute cu Ikabod tiah hmin a sak. Cule amah nu cun Pathian kuang an laksak ruangah ropitnak in Israel a suahsan zo a si, tiah a ti. Hi tawkah kan hmuhmi hi, Finehas i nupi in a pasal le a pasal pa pawl an thi ti kha a theih tikah Israel i cu Pathian i ropitnak in a suahsan a si, tiah a fate hmin ah Ikabod tiah hmin a sak i, i cucu ziang ruangah so a ra can ti kha kan zohkhawm ding i, Eli te pa fa, Eli hi puithiam a si. Puithiam a si i Pathian i le mipi lah karlak i poimawh tuk i dingtu pa a si. Fapa pahnih a nei. Cui a fale cu dik lo zetzet in an cangvai ṭheu. Hi cumi ah, hi tawkah ziangah so Israel cu Pathian ropitnak a suahsan? A suahsannak a sul a lam cu ziang so ti kha kan zoh ding i a pakhatnak ah Eli i fapa pawl in sual rang zetin Pathian zianghman i an siar lo ruangah a si. Eli i fapa le in sual ral zetin Pathian hi zianghman an siar lo. A ngaingai cun Pathian ziang siar lo timi hi ṭihnungza a si. Ṭihnungza a si. Laimi lak khalah Pathian hi ziang siar lo lawlaw, mai duhduh i nung le khuasa hi an um. Cumi cu Samuel bu khatnak bung 2 cang 12 in cang 17 tiang kha a sau deuh nain sau nuah no deuh in ka run siar ding i, Samuel bu khatnak bung 2 cang 12 ihsin cang 17 tiang. Eli fapa pawl cu mi hlothlau an si i Jehovah an thei lo. Cule puithiam pawl in mipi hnen i an ti dan cu mi pakhat in thawinak a hlan tikah sa suan a si lai ah puithiam i siahhlawh pakhat cu a kut ah ṭek thum nei salaknak hmanrua thawn a ra. Cun cui salaknak hmanrua cu beel daupi asilole dot nei beel asilole hna nei beel asilole beel sungah a vun sawh. Cule salaknak hmanrua i a lak theimi hmuahhmuah cu puithiam in amai hrangah a lak. Cun Silo khua i ra Israel mi hmuahhmuah hnenah an tuah. Cui tlunah a thau an ur hlanah puithiam i siahhlawh cu thawinak a tuahtu pa hnenah a ra i, puithiam hrangah sa em ding pe aw, ziangahtile anih in na hnen ihsin suanmi sa a la lo ding, a hel a la sawn ding, tiah a ti. Cule cupa in a hnenah a thau an ur hmaisat rori a ṭul. Cui hnuah na thinlung i duhzat na la thei a si, tiah a ti tikah cupa cun, "Si lo ve, atu ah na pe sawn ding a si. Culole hramhram in ka la ding," tiah a sawn. Tlangval pahnih sualnak cu Jehovah hmai a natsat tuk ruangah mi in Jehovah hnenih thilhlan an fih, an ten. Hitawkah Eli ih fapa le pahnih ih nungcang si kha kha. An umdan hi Pathian ṭihzahnak, Pathian hi hmaisongnak sete khal hi an nei lo. Cuvek minung tete. Tuizan ih a ratu le a tong awtu kan zaten na ṭih bikmi hi ziang si? Ka ṭihzah bikmi hi ziang si? Na upat bikmi, ka upat bikmi hi ziang si? Lole na duh bik hi ziang si? Cucu mahte ciar in kan check aw ding hi. Eli ih fale pawl cun Pathian ih ziangah an siar lo ih an nundan le an thil tuahmi hi a sual lo. A ṭhat lo dan cu cang 17nak kan siarmi ah khan thawinak sa dik loin anmai duhdan an an la. A ngaingai cun an suanmi sung ihsin salaknak ṭek nei a hmin tikah an vun sawh ih cumi a ngahmi kha a hmin a ṭha a si le an la ih puithiam ta a tikcu te. Asinain cuvek an duh lo. Cun sathau kha emmi kha puithiam ta, ei dingmi puithiam na la ding. Cu khal an duh lo, a hel in an la men ih kan duhdun kan tuah ding, in pek lo khal kan la thotho ding tiah ṭuanvo neitu ih hnenah khal an ti zo. Hitawkah thawinak sa dik loin an tuah. Himi hi na theih ka theih ding, na zir ka zir dingah Pathian ṭihzah lo puarthau zet ih nunnak ih a langsuak dan si. A ra langsuak dan si. Ih nang khal in kei khal in, asilole mi pakhat in Pathian ṭihzahnak a nei lo ih puarthau takin a nung a si ahcun, Pathian hrang ih tuah dingmi par khalah Pathian duhdan si loin amai duhdan dan ih tuah danglam kha a hna a si. Tuizan ah hin na ka in Pathian na sim si lo tla a si thei. Na ṭong in Pathian na rel si lo tla a si thei, ka rel si lo tla a si thei. Ruat hnik aw. Hi Eli ih fale pawl in thawinak Pathian le milai karlak ih thawi awknak poimawh lutuk sa anmai duhdan dan ih an lak ih an duhdan dan ih an tuah vekin Pathian ih ta a simi le Pathian thawi kan karlak ih kan pehzom awknak in na tuah dingmi thawinak lole khon na tuah dingmi thil kha Pathian duhdan in na tuah maw, nangmai duhdan in na tuah? Cumi te kha nangmah te, keimah te kan check awk a ṭul. A ngaingai cun Pathian cu thlarau a si, a biatu in thlarau le thutak in an bia ding a si, a ti. Pathian biak hi pawng biak ih biak a si lo. Amah a duhdan a um. Minung hman in biak duhdan kan nei cang. Ihsa khuang dai lo kha ka sut ih mi rel ka theih ruangah, saya, mi in an lo kawh dan mak tak in an lo ko ih a lungawi hnai lo an lo ti, thungai si maw ka ti ka sut ih, si e, a ti. Saya khuang dai lo kha mi hmuahhmuah in saya khuang tiin an ko ṭheh. Pakhat pa cu crusade in ra sawm dingin a ra ih, saya dai i ra ti, a ti. Ka thin kha heng lutuk ih, mi zohman in saya dai ti ih kotu hi an um hrih lo, mah lawng a si. Khuat ciamco zik li a rem si lo, cu crusade in sawm ih program kha in sut ih thungai thlak in i ra bia fawn. Cu i ra kawh dan le saya dai i ti. Ka lung a awi lo zet a ti. Ih kanmah milai le milai hmanah biak duhdan lamzin te kan nei cu. Cumi si lo pohpoh cu kan lung a awi lo cu. Kan duh lo cu. Pathian sinsin cun na biak ih ka biak ih a hnen ih thawinak na pek ih a hnen ih thil na tuah a si thlen. Na duhdan dan si hlah seh. Nangmai duhdan dan le keimai duhdan dan in tuah ih ka tuah bang a si len, Eli ih fale vek na si ka si tinak si, ṭihnung zat si. Pathian hnenah thil kan pek, Pathian hnenah thawinak kan hlan, Pathian kan biak. Mai duhduh a ngah lo. Mai duhdan dan a ngah lo. Cucu Laimi tampi kan Pathian biak dan tlai vun zoh hnik uh. Vun ruat hnik uh. Poi tak si hrekkhat tla hi cu. Pathian kan bia ih amai duhdan si lon. Mi in saya khuang ti an kawh na lak ih saya dai ti pakhat pa ih va kawh ih thin a heng vek. Ih kan rualpa in sun thlapa in phungki a hmu ih u phungki a ti, a ti. Cu phungki kha u phungki ti biak dan a si lo. Hei u phungki. A velh lo hmanh a van a ṭha ti. I Pathian na biak ka biak i thawinak na tuah a si ahcun nangmai duh dan si hlah seh, Pathian duh dan, Baibal i in sim dan le a duh dan vek a si a ṭul. Cumi cu na tuah ka tuah tengteng a ṭul. Cu lawng a si lo. Samuel bukhatnak bung 2 cang 22nak kha. Cang 22nak ah khan ziang kan hmu ti le, Eli cu a tar zet thlang, a fapa pawl in Israel mi hmuahhmuah par i an tuahmi tinkim le mipi tonawknak puanthlam sangka i pungkhawm nunau pawl cu ziang vekin an ihpi ti a hna in a thei. Hi a fale pahnih hin puanthlam i pungkhawm aw hna a ṭuantu nunau i an pawng sual ṭheu cu. Nunau mipa sualnak hi an tuahpi si, nupi khal an nei ko. Nun lo lo i nunnak hi Eli i fale hin an tuah. A ngaingai tein tonawk khawmnak puanthlam timi biakbuk le Pathian biaknak thawi a pehpar awmi thotho si. Cui Pathian biaknak thawi a pehpar awmi tonawknak puanthlam ahcun nunau a ratu i pawl parah khan duhtawk in sualnak an rak tuah si. Himi ah na theih ka theih ding le kan zir ding i pakhat ka duhmi cu a pa Eli cu puithiam a si i cui puithiam i fapa le pahnih hin a pa i hnaṭuannak le Pathian thawi an pawlkom awknak le mipi aiawh i a dinnak hmun le a hnaṭuannak hmun ah dik lo zetzet in hna hi an rak ṭuan, thil an rak ti hi. Ṭih hi a nung tuk, ṭih hi a nung tuk. Cumi ciah cu an tuah i ruangah Pathian hi a lungawi lo. Pathian hi a thin a heng lutuk. Cu ruangah Pathian i ropitnak in Israel a suahsannak a san cu Eli i fale pawl in Pathian ṭihzahnak nei lo in sualral zet in thil an tuah. Cu lawng si lo in thawinak sa kha anmai duh dandan in an lak. Cu lawng si hrih lo in puanthlam i hna a ṭuantu le pungkhawmtu nunau pawl kha nupa sualnak an tuahpi. A turu tuk an sual dan hi maw, a sah hin a sah ka ti kei cu. Cuvek thinlung an nei. Cun 25nak, Samuel bukhatnak bung 2 cang 25nak ah cun ziang kan hmu? Mi pakhat in midang parih thil sual a tuah a si le Pathian in cupa cu thu a ṭhen ding. Asinain mi pakhat cu Jehovah parih thil sual tuah a si le zo in thla a camsak ding, tiah a ti. Sikhalsehla Jehovah in amah thah a duh ruangah annih in an pa ih thu an lung cuang lo. Hitawk ah hin an pa ih simmi hi a lun an lung lo. Eli hin a rak sim ve hnohno cu si hmang. Nain an lung lo lawlaw pa ih simmi hi. Mizan ih kan rel vekin an lung a ruh, zianghman an rel lo. Curuangah thuhman, thudik simmi cu na lun ka lun ṭul sisi, zawi thu cu na lun ih ka lun nawn ding. Hitawk ah ṭihnungza zet a rak tuah ih rak cangvai, mai duh dan a cangvaitu ih pawl hi Baibal ah zo ha kan hmuh ti le Israel pawl tla kha Bethlehem timi cu a hmin sullam cu sang innpi tinak si. Ziangah sang innpi ah paam a tlung, rawl a um nawn lo. Sang innpi ah ziangah so rawl um lo ko ve um thiam? A um thiamnak san cu Israel mipi pawl in siangpahrang an neih lo ruangah mipi an zaten anmai ṭha ti dandan cio in an nung a ti. Israel mipi pawl in anmai duh dandan cio ih an nun ruangah Pathian in Bethlehem ah paam a tlunter a si. Mai duh dandan a ngah lo. Pathian kan biak, Pathian kan rian, Pathian kan thangṭhat, Pathian kan sunlawi. Cumi cu kan mai duh dan a si lo. Pathian duh dan in si. Pathian hi kan biak, kan thangṭhat ih amah khal hi kan sunlawi ding cu. Curuangah Israel mi pawl in an mai duh dandan an nung. Minung hi maw? Mai duh dandan in nun hi nuam kan ti cu. Asinain na duh dandan le ka duh dandan hi Pathian thu thawn a mil aw lo a si ahcun cucu na tuah lo a ṭul. Pathian duhdan kha na hril a ṭul. Cu lawng a si lo, Saul te, Amalek na do ding ih an minung kha na that ṭheh ding, ralak thil na la lo ding a ti. Duh cuang loin a lak ih siangpahrang Agag khal a nung in a thlun. Pathian in ziang a ti? Hi ka thu hi na duh lo ruah, siangpahrang dingah ka lo duh nawn ve lo. Siangpahrang dingah ka lo duh nawn lo a si. Pathian ih duh nawn lomi si hi ṭih a nung tuk. Ziangah so cuvek ih Saul ih par ih Pathian in a ṭong ti len, Pathian thu a simmi, Pathian ih a simmi vekin a tuah duh lo, amai duh dan dan in thil a ti a cangvai sisi. Cuvek cu a ngah lo, cuvek a ngah lo. Samson te, Nazir mi a si ruangah a lu ah kaihci, a lu a thleng dah lo ding. A umzia cu a lu a met lo ding. Cuihsin saruang kiangah a feh lo ding. Hnamdang nunau a nei lo ding. Cu pawl hmuahhmuah cu a pahbal thluh cu. Hnamdang mi fala a nei. A feh phah a kiosa a thah. A vat leh tikah a va zoh, saruang kiang a feh lo ding ti duh lo in a va feh. Cu sabeh khua ih rak um. A fala tei khua pawl hnenah thu a va polh cu. A cak bik sung ihsin a thlum bik a suak ti nan theih le ti a va polh cu. An thei lo, an buai cu. A nunau nu khan lemter, an lemter, an lemter, a netnak ah cun a cak bik cu kiosa, a thlum bik cu khuaizu a ti. A sung cu Samson. A thinheng kho, an khawket tla kha hlapi a ṭhawnsak ih, cu lawng hman si lo, sihal 300 a kai, an mei a ser a ṭawn ih, a ur ih an lo lakah thlah ciamco a ti. Ai, cak viau sak bai, sihal 300 voi le khat ih kaih thei ti, ti mangbang za, zing hnam man sungkuan kan kai thei lo. Kannih nupa tla cu Mandalay kan kai tum ih ziang thi hrul in kan hual, a khi cu ih co vak thei ceu hmang ti kan kai thei lawk na he. Samson cu mak ka te, sihal 300 kaih khawm men. Cutluk ih mi cak, Pathian duh lo dan ih a nung cu. Cu lawng a si lo. Delilah a voi hnihnak ah hnamdang mi a nei lala cu. Sut, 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 khawnetnak cun, ka sam i tan ah le ka cak nawn lo mai ding, tiah an rak tansak cun, dol vek si, hnap vek si, ziang kha cahnak a nei nawn. Mi hmuhsuam le mi nautat le zokzet ding mi pa cang ta re. Ziangah? Pathian in Samson a tlansan famte, a suahsan si. Cahnak kha ngaingai tein Samson ih cahnak kha amai pianpi a si lo, Pathian ih pekmi si. Pathian ih pekmi si. Cumi cu a duh lo ih Pathian duh lo zawng ih a nun, a nun, a nun in ruah. Pathian in Samson a tlansan cun cahnak phangkhat hman a nei nawn lo. Cuvek cu ṭih a nung tuk ho kho maw sung len uh. Curuangah Pathian ih ropitnak in Israel a suahsan. Curuangah Ikhabod ti hmin a sakmi hi nang hrang ka hrang khalah Pathian in nang le kei in tlansan ih Pathian ih huham kan co nawn lo, Pathian in dung in tunsan a si ahcun ziangtluk in so mi vansia kan si. Pathian hin kannih hi ziangtlak lo te in cohlang ih in hruai a si ahcun kan hrangah ziangtluk a thil sunglawi so si. Curuangah Pathian ropitnak in in suahsan pang ke. In suahsan pang ke. Sia David Ceu in hla a phuah. Solomon ih temple ropi khal Bawipa ih sunlawinak ih a suahsan cun zianghman lo hnawm hne vek si a ti. Pathian ih ropitnak ih a suahsan cun a hmaan cu vek ho kho kan si. Kannih hi, a hi kannih Pathian ih huham le ropitnak in in suahsan pang a si ahcun maw thingbel vek men si kan si. Ziang kha kan si lo. Cun Pathian lakah hel ih mai duh dan dan ih nun hi a ngah lo. Ramdang um pawl tla khi beidong za cu nu le pan, "Ka ve um hlah," ti le, "Ka thu thu, right ka nei," an ti, an right khi. Thungai thlak in Bible hnak hman an right khi an uar sawn cu. Ai, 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 buai thlak ngaingai. Anmah cu, "Kha vek um hlah maw, ṭha lo so khaw," ti le, "Na duh dan in na um, ka duh dan in ka um, okay," an ti. Cu vek an si. Na duh dan a ngah lo pi, ka duh dan ngah lo pi, Pathian duh dan si. Nau le nu hi nunau deuh hlir nan si. Nan cei awk dan hman hi Pathian duh dan a si a ṭul ho kho. Duh mak tarai, min tam mi vek em, ziang maw titi. Khai, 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 mangtarai vek a cei awk ciamco ding tla hi a si lo pi. Pathian i duhdan nunau cu Baibal in ziang ti a mawi tawk tein ceu seh. Mawi tawk tein si nan cei awk ding. Mangtarai ding a si lo. Cu lawng a si na he. Pathian i duhdan hi nang in kei in na hril i a duhdan hi na tuah a si ahcun Pathian i sunlawinak i a lo suahsan lo, i suahsan lo a si ahcun cucu mi hlawhtling kan si. Cumi cu na hrangah ka hrangah a thupi tuk bakah khatlam zawng kan rel a si len Pathian i huham le ropitnak in suahsan ding timi cu ṭih a nung tuk. Kha kan vun peh hrih ding. A pahnihnak ahcun Eli in a fale sual tuah a kham taktak lo. Curuangah Pathian ropitnak Israel a suahsannak si. Samuel bu khatnak bung 3 cang 13. Samuel bu khatnak bung 3 cang 13. Ziangahtile a theihmi mawhsualnak ruangah kumkhua in a sungkua thu ka ṭhen ding tiah amah ka rak sim zo. Ziang ruangah tile a fapa pawl cu anmah le anmah an borhhlawh awter i anih in a kham hai lo. Hi bang vek i borhhlawh tak i thil an ti ciamco ah hin Eli hin nasa takin a kham lo. Nan pa keimah in puithiam ka si, Pathian thawi le mipi karlak hnaṭuantu ka si, nan nungcang a dik lo, nan tuahmi a hmaan lo, tuah hlah ti rori in a kham lo. Rai an nei sisi, an mai thuthu a sisi ti hlah. Pathian duh lo zawng tuah ding cu tuah hlah na ti tengteng a ṭul. Cumi cu mi na hrekhawng si lo, na donmi pawl hrangah thil ṭha na tuah sawn si. Tuah hlah maw himi cu na timi kha na thuduh na si lo. Pathian thu vekin an hrangah thil ṭha na tuahsak sawn si. Curuangah Eli hin a fale hi tuah hlah uh, ti hlah uh, ti a kham taktak lo i ruangah an duh tawk an nunnak si. A fale pawl le a pa hi an sual dan a bang aw ti tluk khawpin ṭangtlang vek tlukin Pathian cun a ruat si. Ruah a fale hi nasa takin rak kham lo. Curuangah nannih khal fale nan nei leh ding. Nan fale hi nauhak hi maw, i nun sim rero a ṭul lo, kawk rero a ṭul lo, vuak khal a ṭul lo, ti aw hlah a ṭul. Baibal in funghreu hmang aw ti. Na kut tum ti si lo. Mi hrekkhat cu fungreu le hmang duh lo, tlok rero, au rero, kawk rero, phun rero. Vok rawl suanmi bangin phun phul burh bo, phul burh bo, phun ringring cu ka cu vek ding si lo pin an sual le khon parau tin na tal ding si funghreu in. Cule an ṭha ding a ti. Ṭul lo ti sukso Pathian dokalh ding khawpin ziangtin na kan fim sawm. Annih ramdang tla hi Indianapolis i nu pakhat thu tla hi an rel i a fa funghreu an vuak i palik hnenah, Taingai khaw palik hnenah zungah an ko i, ziangah na fa na vuak? Sual ruang ka vuak si. Kannih American dan ah fate vuak ngah lo an ti. Kei American dan le dan lo ka thei lo. Baibal dan vekin ka vuak. Baibal in na fa na duhdawt le funghreu hmang aw, va aw ti ruah ka duhdawt tuk ka fa hi. Ruah ka vuaknak si. Baibal ti a sal cun thuṭhentu kha zumtu le rak si ve ruarau hai cu atu i hnu cu na tuk lawn va aw an ti an tlunter an ti. Ṭul ahcun vuak ding si. Eli hin cuvek khawpin a fale i parah hin a rak tuah lo. Baibal rori in a ti. Curuangah Eli hnenah ziang a ti? Eli hnenah Pathian thinlung a danglam. Ṭihnun dan hi. Eli hnenah Pathian thinlung a danglam. Kha Samuel bu khatnak bung 2 cang 30. Hinah ziang ha kan hmuh. Curuangah Israel Pathian Jehovah in thungai tein na sungkua le na pa i sungkua cu ka hmaiah an feh kumkhua ding tiah ka rak ti, tiah a ti. Asinain atu ahcun Jehovah in cucu ka hnen ihsin hla seh, ziangahtile i cawisangtu cu ka cawisang ding i, zianghman i siar lotu cu zianghman i siar a si lo ding, tiah a ti. Nangmah le na tesinfa cu kumkhua in ka puithiam, nan ka hna nan ṭuan ding, ka hmai nan um ding, tiah ka lo ti. Asinain a si sal lo ding. Eli parah Pathian ih thinlung le Pathian ih khuaruahnak a danglam si. A si sal lo ding. I sunloihtu sawn cu ka sunloih ding, i cawisangtu ka cawisang, kei zianghman i siar lotu cu zianghman ka siar ve lo ding, Pathian in a ti. Eli parih Pathian ih thinlung a rung thleng aw timi hi cu Eli hrangah ziangtluk ih thil ṭihnungza le thil poiha a si ti hi rel thiam harza a si. Curuangah kan nitin nundan le kan nungcang le kan tuahdan in Pathian in na par ka parih a lungput a vun thleng ruairo ding a si hi cu ziangtluk in saw ṭih a nung. Cumi cu Pathian fale hin napi in kanmah le kanmah kan check awk a ṭul. Curuangah Pathian ih ka parah a lungawi lo pang kei. Pathian ih a tumtahmi i hruai duhnak tla i ṭhulhsan pang kei. Thluasuah i pek dingmi tla hi a ṭhulh in a phit pang kei. Cucu si na phan ka phan dingmi cu. Na phan ih ka phan dingmi cu. Na lungput, Pathian ih lungput hi na par ka parih a thleng aw timi cu nangmah ih nuncan le keimah ih nuncan ruangah a si ti kha hngilh hlah uhsi. Cu lawng a si lo, na phunpi sung ihsin tlangval hmuahhmuah ka that ding a ti. A mak hokhaw hi vek tla hi, cang 31, Samuel bu khatnak bung 2, cang 31, ngaihnik, na sungkua ah putar um lo dingin na ban ka satcat ih na pa ih sungkua ban ka satcat ding caan a thleng ding. Hitawkah Pathian in ka satcat ding, putar an um lo ding. No lai in ka that ding, tinak a si. Na phunpi sung ihsin tlangval hmuahhmuah ka that ding ih, cu lawng a si lo. Cang 32nak kan vun siar peh ding ih, cule Israel parih ṭhatnak hmuahhmuah tuah a si lai ah ka cennak hmun ah doral na hmu ding. Cule na sungkua ah tar an um lo kumkhua ding. Na sungkua pitar le putar an um lo kumkhua ding a ti. No lai teten an thi cingcing ding, an thi cingcing ding tinak a si cu. Ṭihnungza a si. Ziah so hi vek ih thil a can ti le, Eli ih nundan a dik lo pi. Pathian duh lo zawng le Pathian ih lungkim lo zawng ih a nun ih caan a hman rero tikah Pathian ih thinlung cu Eli lakah a danglam. I cawisangtu ka cawisang kei, ziang i rel lo tu cu zianghman ah ka rel ve lo ding. Pathian in dung in tun timi hi ṭih hi nung lawlaw, ṭih nung lawlaw si. Zohhnik uh, hlanlai siangpahrang, Israel siangpahrang pawl Pathian ih dung a tunsan hnu cun an vakvai rih. Saul tla kha Pathian in dung a tunsan taktak cun maw, raldonak khal a nehnak a nei thei lo, a van hi a sang ih awlok a song ih a netnak ah amah le amah tiang a thah awk phah kha. Pathian ih dung in tunsan ding timi hi ṭih hi a nung tuk. Cuvek cu a peh kan zoh asile Pathian in a ṭongmi hi anmah le an tesinfa parih a kim ding timi hi ziangtlukin saw a peh hi a poi ti kha hinah kan zir thei. Cun a pathumnak ah thukham kuang Filistin pawl in an lonsak cu. Hi tla hi ai a poi dan, a poi dan. Ziang ruangah so thukham kuang cu Israel pawl hnen ihsin Filistin pawl in an lon ti le Israel hnenah Pathian ih ropitnak in a umpi nawn lo, tlansan ih dung a tun zo ruangah pante. Pathian bawm, Pathian umnak si cu kha kha zawn bawm timi kha, kha kha a thupi tuk. Curuangah zawn bawm ah khan Pathian in a cencil ih a umpitnak a langter ṭheu ih, asinain Filistin pawl in cuih zawn bawm cu an lon an lak theinak ah cunah Pathian a ceng nawn lo tinak a si. Pathian ih huham in zawn bawm a umpi nawn lo tinak a si. Curuangah an lon theinak a si cu tuk hi a suk tuk. Cucu Samuel bu khatnak bung 4 cang 11nak ah khin, cang 11nak ah, Pathian kuang khal an laksak. Eli fapa pahnih, Hofni le Finehas khal an thi. Pathian ih kuang khal Filistin pawl an laksak cu. A poi lawlaw, a poi lawlaw himi hi. Cuvek hi Pathian ih ropitnak in a suahsan a si ahcun nun khawng, sullam tluang timi hi a um, a um thei lo. A um in a um thei lo. A pit vivo, a pit vivo a si. Cu lawng a si na he, ziang so ti len, bung 4 cang 18nak ah khan, cang 18nak ah cun hitin a si, cupa in Pathian kuang thu a rel suah tikah Eli cu a tar ih a rit tuk ruangah kotka kiang a tonak ihsin dunglam ah a tla. Cule a hngawng a kiak ih a thi. Eli in kum 40 sung Israel tlunah lai a rel. Pathian bawm kha Filistin kut ah a va thleng a si ti kha Eli in a theih tikah dunglam ah tiin a hngawng a kiak ih cutin a thi. Aw, thil poi hi a peh, a peh in a um. Pathian ih huham le ropitnak ih Israel a suahsan cun hi vek hi a cang vivo. Cu lawng a si lo. Eli thinbang in a thi cu. A thin hi a bang ziang ruang so ti le Pathian bawm kha Filistin kut ih a thlen tikah Eli hrangah cun hnihnak ding lamzin um lo pi. Thinbangnak, awloksonak timi minung thawn hrial thei a si lo. Asinain Pathian ih dungthlunsan ruangih thinbangnak timi hi cu a poi tuk. A poi tuk. Voi tam tak ah zumtu kan thin a bang kan ṭap thlauh nain Pathian ih in tlansan lo, Pathian in in hruai hi cucu si kan hrangah hin a sunglawi. Curuangah Pathian ih telpit lomi le tlansanmi nu si hna, pa si hnakin Pathian ih telpitmi le umpitmi si kan hril kei. Pathian ih telpit lomi le umpit lo ruangih thinbang beidongnak hi hrial uhsila, Pathian ih umpit cingih thinbang le beidongnak kan tonmi cu kan mitthli in hnulsak dingah kan Pathian cu a man ringring si. Hi curuangah ziang a si khal len, Israel cu ziangah so Pathian ropitnak ih a suahsan ti len, Eli ih fapa le pawl in dan a dik lo. Amah Eli ih thil ti dan kha a hmaan lo. Cu lawng si loin a tlansannak, a huham ih a tlansan zia langternak ah zawn bawm tiang kha mi kut ah a thleng. Ningzah mualphonak si himi. Ziangtluk ih thil zahthlak so si. Cucu Pathian ih umpit lonak ih a ra a si. Curuangah sung le nu, nau le nu, na nitin nun, ka nitin nun hi a thupi tuk lawmmam. Pathian fa timi cu danglam ding kan si. Pathian neitu le Pathian biatu cu danglam ding kan si. Khuitawk hmun khalah, nitin ih kan nunnak khalah. Cucu Baibal sung khalah khin Daniel tla kan rak hmu. Tulai ṭong kan rel a si, cozah hnaṭuan si. A danglam tuk ih. Curuangah a rualpi pawl in an iksik in phiar sawm zok rero nain mangbangza in kiosa puk sung a thlen hnuah Pathian kutcak kha a lang si. Danglam ding kan si Pathian fate cu. Zumtu hmaisa pawl tla hi an rak danglam tuk lawmmam ih curuangah mi in an zoh ih an ṭih. Asinain an lakah zumtu thar Pathian in nitin a bet vivo. Tulai zumtu tam tak tla cu maw, zum lotu pawl thaw khan kan duhduh in kan tlangtlang thei, kan tuah khawm thei, kan um khawm thei. Ziangtin a cang ding? Kan huat ding cun si lo ve, kan lo hma a si ziang pawl hi. Zum lotu pawl hi kan lo ram an si. An hnenah si thu kan sim ding. Heh le cet law ti an pianter theinak dingah ṭan kan la ding. Asinain zumtu kan sinak cu cuih zum lotu pawl lak ih kan um le kan tlang ah hin kan danglam tengteng ding si. Kan danglam tengteng ding si. I ka rel ṭheumi pakhat ka run rel ding ih mai hmuh ngaingaimi le ton ngaingaimi rel hi thuphan a si lo ruangah. Sia Khuanei Khuai thawn Aizawl ih LCF Teen Jubilee ṭum kha in sawm ih pastor rak ṭuan zo veve ti cu. Biakinn kan feh ding kha Israel Point ih Dawrpui biakinn, Presbyterian biakinn kawt ah fala pahnih hi an ra phei. An sam hi sefate vek sen velvel. Cun an kor hi phawak, kor phawak an hruai. Cucu khap khat tluk si an kor kha. Hi a hi tawk hi. Cule jean bawngbi tai niam tak an hruai. Cuihsin taikhap hmailam tum len len, hmai fate cu hup thei deuh thaw ding ti khawp ih tum an khap. Kuva an ei, an ra phei. Sakhawnei khua in a hei hmu kha, "Eh," a ti. "Ziang so ka ti, khi khi," a ti. Ka hei hmu cu kei in ziang ka bet ti le an piangthar lo ciang ding. San cu an umdan kha khawvel hmanah a khawvel sin pawl a dur ih khum, khawvel hi a dur ih khum deuh pawl si an umdan kha. Ziangtin a cang thei ding? Pathian fa cu kan danglam ding, khuitawk hmun khalah cu lawng a si nah he Pathian in tlansan ding hi kannih cun hreh duahdo ding kan si. A huham in suahsan pang a si le kan hrangah cun camsiat. Beidong, thanau, cucun nitin a thuah, a thuah, a thuah, a thuah hin na nunnak ah harsatnak hi thleng thei si. I cumi ruangah Ikhabod, Pathian ropitnak Israel a suahsan ti hi, hi vek pawl ruah a rak suahsan. Nang kha kei khal Pathian huham le ropitnak in suahsan i a dung in tunsannak dingah cun a duh lo zawng in nun le can kan hman rero a si le cu vek cu a cang thei a si timi kan theihmi hin ralrinnak ah in thlen aw sehla. Cuticun Pathian duhnak kan zawh, kan thlun theinak dingah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen.